Halo warga sipil, jumpa lagi di Mic Channel. Hari ini saya akan membuat tutorial CapCut bagaimana caranya membuat efek suara video seperti ini. Terima kasih untuk yang sudah menonton video ini, atau seperti ini. Terima kasih untuk yang sudah menonton video ini. Oke, langsung kita gas. Seperti biasa, kita buka aplikasi CapCut-nya, kemudian tambah proyek baru, dan di sini saya mau menggunakan video yang ini. Nah, jika sudah, teman-teman klik videonya, kemudian cari ekstrak video. Klik ekstrak video, kemudian klik audio yang diekstrak. Nah, di sini teman-teman pilih efek audio. Ada banyak pilihan, apalagi untuk yang mode pro. Teman-teman bisa klik satu-satu. Masih untuk yang sudah menonton video ini. Nah, ada banyak suaranya. menonton video ini. Nah, untuk teman-teman yang baru suara belajar aplikasi CapCut kita atau agar bisa menjadi memulainya, lebih bagus, setiap hari kita akan teman-teman upload bisa tutorial pilih, video editing CapCut di jam 19.00. Masih untuk yang sudah menonton video ini. Untuk teman-teman yang baru belajar aplikasi CapCut atau baru memulainya, setiap hari kita akan upload tutorial video editing CapCut di jam 19.00. Kasih untuk yang sudah menonton video ini. Jika sudah, teman-teman tinggal klik checklist. memulainya.